Subtraction Part 1, Class 4 Maths. Number 1, subtract the following numbers. Number A, 25486 minus 6937. Ia number-oniko ia number-ko subtract ka·na gita nanggen. Subtract ine inon A·chikkuchide changala inemina agana. Da·ode ia number-ko ia number-oniko anga changalna gita nanggen. Demna jakrachina a·bachenge, 6-de 7-ode chonbata, inigimin ia 6-ko dalatna gita 8-oniko 1-ko ra·ongkatna nanggen. Demna 8-oniko 1-ko ra·ongkatemna ina on·dapjokode ide 16 ong·gnok. Demna 16 minus 7-de baita ong·jokna, 16-oni 7 i·angaha ong·ode 9. Demna ino 7 dongrikenga, 7 minus 3-de 4. Degimna ia 4-ko dalatna ong·ode, 5-oniko 1 ra·angemna ino on·dapode 14. 14 minus 9-de baita ong·jok, 5. Degimna ino 4 dongrikenga, inoniko 1 ra·ongode 14 ong·aha. Degimna 14-oni 6 i·anga ong·ode, cha 4 i·angjok, 2 i·angjok, 8. Degimna inode 1-san dongrikengjok. 18,549. Number B, 87450 minus 58796. 0-onikode 6-kode subtract ka·na man·jawa, inoniko 1 ra·ange ina on·dapode ia 10 ong·aha. Degimna 10 minus 6-de baita ong·jok, 10 minus 6-de 4. Degimna ino 4 dongrikenga, inoniko 1 ra·angemna on·dapode 14, 14 minus 9-de baita ong·jok, 5. Degimna ino 3 dongrikenga, inoniko 1 ra·ongode 13 ong·aha, 13 minus 7-de baita ong·jok, 6. Degimna iano 6 dongrikenga, inoniko 1 ra·ongode 16 ong·aha, degimna 16 minus 8-de 8. Degimna ino 7 dongrikenga, 7 minus 5-de 2. 28,654. Number C, 509617 minus 125623. 7 minus 3-de 4. Degimna inoniko 1 ra·ongode ia 11 ong·aha, 11 minus 2-de 9. Ino 5 dongrikenga, inoniko 1 ra·ongode 15. 15 minus 6-de baita ong·jok, 9. Degimna ino 8 dongrikenga, 8 minus 5-de 3. Degimna ina inoniko 1 ra·ange on·dapode 10, 10 minus 2-de 8. Ino 4 dongrikenga, 4 minus 1-de 3. 3,83,994. Number B, 1 lakh minus 99,999. Degimna inoniko 1 ra·angemna ino on·dapode ia 10 ong·aha, 10 minus 9-de 1. Degimna ino 9 dongrikenga, 9 minus 9-de 0, inoba 9. 9 minus 9, 0, inoba 9 dongrikenga, 9 minus 9, 0, ino 9 dongrikenga, 9 minus 9-de 0. Degimna inode dongjaha, ide 0 ong·aijok. Iniman 1-ni jakasiode gimikan 0-ra ukode anga sejawa. Uana number-na skang 0-ko seemna mamung orto dongja, inigimin ini answer-de 1. Number 2, fill in the empty boxes. Da·ode bangbanggipa box-rango anga gapatna gita nanggen. Inode answer-ko on·soskaha. Degimna iano bangbanggipa box-rango baita ong·gen uko ma·sina gitade ia answer-ko ianoniko minus ka·skina gita nanggen. Inosa iano baita ong·ako ma·sigen. Da·ode anga ino rough calculation ka·gen. 36280, degimna minus 2054. Da 10 minus 2-de 8, ino 7 dongrikenga. 7 minus 0-de 7. Degimna ino ide 2 chona, 5, 2-de 5-na bate chona, iniman inoniko 1 ra·ongode ia 12 ong·aha, degimna 12 minus 5-de baita ong·jok, 7, ino 5 dongrikenga, 5 minus 4-de 1, degimna 3. Da·ode iko anga ino gapatgnok, 8, 7, 7, 1 aro 3, 1, 3. 31,778. Degimna number B, 52048 minus 9985. Da·ode 8 de 9-na bate chonbata, inoniko 1 ra·angode ia 18 ong·aha. Dakemna 18 minus 9 de 9. Dakemna ino 3 dongrikenga, inoniko 1 ra·angode 13, 13 minus 9 de 4. Dakemna ino bate dongrikengana 9. Dakemang 9 minus 8 de 1. Dakemna ianonikoba ina 1 ra·ahani gimin inode 1-san dongrikaijok. 2 ong·jaha ide, 1-san dongrikaijok inode. Dakemna inoniko 1 ra·angode 11, 11 minus 5 de 6. Dakemna ino 4. Da·ode iko anga gapatgenok, 941, dakemna 64. 46,149. Dakemna number C de 698741. Dakemna minus 47896. Da·ode subtract again. Inoniko 1 ra·angode 11, 11 minus 4 de beta 7. Dakemna ino 3 dongrikenga, inoniko 1 ra·angode 13, 13 minus 7 de 6. Dakemang ino 6 dongrikenga, inoniko 1 ra·angode 16, 16 minus 8 de 8. Dakemna ino 7 dongrikenga, inoniko 1 ra·angode 17, 17 minus 9 de ong·jok 8. Dakemna iano beta dongrikenga, 8 dongrikenga, 8 minus 6 de 2. Dakemna 6. Da·ode 768. Dakemang 826, 826. 6,28,867. Da·ode number D, 854126, dakemna minus 178963. Dakemna 6 minus 1 de 5. Dakemna iana inoniko 1 ra·angode 12 ong·aha. Dakemna 12 minus 7 de 5. Dakemna inode 0 sajok. Inoniko 1 ra·angode 10. 10 minus 8 de beta ong·jok 2. Dakemna ino 3 dongrikenga, inoniko 1 ra·angode 13. 13 minus 9 de beta ong·jok. 13 minus 9 de 4. Dakemna ino 4 dongrikenga, inoniko 1 ra·angode 14. 14 minus 6 de 8. Ino 7 dongrikenga, 7 minus 3 de 4. Dakemna 5, 524. Dakemang 84. 4,84,255. Number 3, subtract the following. Number A, 34,225 from 90,013. Da·ode dal·batgipa number-ko anga sechenggen, 90013. Dakemna 52243. Sign de minus. Dakemna inoniko 1 ra·angode ia 13 ong·aha. 13 minus 5 de beta ong·jok. 13 minus 5 de, acha, 3 ong·jok, 2 ong·jok, 8. Dakemna inode 0 sajok, inoniko 1 ra·angode iade 10 ong·aha. 10 minus 2 de 8. Inode 9 dongrikenga. Dakemna 9 minus 2 de, 9 minus 2 de 7. Dakemna inoba 9 dongrikenga. 9 minus 4 de beta ong·jok 5. 9 minus 4, 5. Dakemna inode 8-san dongrikaijok. Maina ini jakraode 0 ge·gni donga. Dakemna dake 1 ra·rike, 1 ra·rike, ia 9-ba short ong·aijok, ge·sa short ong·aha, uni gimin ino 8-san dongrikaijok. 8 minus 3 de 5. 55,788.